Insan Brand Channel 65, like, tekan lonceng, makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitagis memeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamare nalamanaki pabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki silessureng siruntu ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to allupai untuk sining silessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Mamuare'i pada engka manekki nalang pabbarakka pakkamase tentunna, dan tentunna pada engka manekki nalang ajjappa-jappang adising-disingeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pada engka manekki memeng siruntu ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to allupai untuk sining silessurekku iya de'pa napura subscribe Lisa Ridwan Channel, jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel. Mamuare'i Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan tentunna untuk para donatur iya pura donatur dan tentunna pura mabbere atau mappemale silessureng, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamuare malleppi-leppi dalle'ta silessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki pemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk para donatur, iyaro pura tabbere silessureng pura maneng bageang, dan tentunna ele maddonatur jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 4881010136565337. Jadi pakkuling nomor rekening silessureng di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 4881010136565337. Jadi mamuare malleppi-leppi dalle'ta silessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki silessureng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku, pasti mata jarung teppe'ta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka najajini tala baca-baca silessureng. Nasaba namuni baca pole tega silessureng, nappa de'gaga teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' to najajiki tala baca-baca silessureng. Nasaba pole kumitu teppe'ta nengka tala jaji silessureng, tala baca-baca silessureng. Jadi untuk silessurekku, engka silessureng walakki iyanatu baca-baca untuk cowok na anak darae, iyanaritu pakkarawa silessureng, pakkarawa pettata, mamuare'i mabbarakka. Jadi untuk sining silessurekku, tata cara silessureng, tapasituncu'i limatta wali-wali adua sibawa tau, datu limatta, nappa tapasituncu lilata, terus tapasituncu silessureng. Nappa tabacani silessurengnge makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Nyameng makkarawa, manyamengnge nakarawa, pakkarawa pole pettata, pappenedding manyameng, mabbarakka pole Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammadar Rasulullah. Jadi pakkuling pe baca-bacana silessureng, makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Nyameng makkarawa, manyamengnge nakarawa, pakkarawa pole pettata, pappenedding manyameng, mabbarakka pole Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammadar Rasulullah. Jadi pakkuling pe baca-bacana silessureng, makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Nyameng makkarawa, manyamengnge nakarawa, pakkarawa pole pettata, pappenedding manyameng, mabbarakka pole Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammadar Rasulullah. Jadi iyanaro silessureng baca-bacana, mamuare mabbarakka silessureng, namuni cedde silessureng, ko mattukkenna mui aga gunana malampe silessureng, ko de' to gaga gunana. Dan tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata dan tentunya engka salah silessureng, addampe-dampekki nasaba to biasa mi, tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Dan tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya, mappaccappa aja lettu cappa gemme, tenakku kada tappa salah silessureng, addampe-dampekki. Dengan ucapan daripada saya, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.